Amatsi ADC akam neli cherailo. Amat halaso ahut ADC pulo la kangvai akam. Komatsi LD assistant, komatsi peon, komat kangvai akam nangtum le klemnon pu neliphan lapen ADC banghini aphan pilo netum bang kethom. Bang la aporikha dolo. Karbi atum an neli thanlo. Non akam do nangpidun non application. Application nangpidun nolo. Porikha nangpidunlo. Ke fail so bani halatum. Fail la. Amonit atum abang ke. Amat neli pilo atum mathathu. Neli ke amonit chinine poisa ta hanghe. Akur si kelang. Terang pupo. Pass. Teron pupo. Pass. Ingti pupo. Pass. Lason si neli ke. Amat bang phokep ra pho. Arni isivet neli appointment pidet. Non anta halatum ahem kekim longlo halatum. Gari so chenam longlo. Nanglitum na sakori jongsi council atum sonpi asonte. Na ilitum ahem ke mud plaster kalidet pi aponlo. Lahelo. Lasi laheihui ta ilitum, laheihui si jasemet kachesong nangji ilitum. Athema sakori dolo pulote itum kheti keklemji ta ajakong dopo. Hem kechikimji ta ajakong dopo. Osomar lo bapor keji te itum ajakong dopo. Gari aso kachenamji ta itum ajakong dopo. Jongsi sakori longlo ke government asakori ke. Dormoha kaita longverji ke. Seta ilitum la ta ko chere nangji. Ajahak atum ke dormoha longpo po. Longver apot abang abang ke hor apong si namthuver. Kali ma kalang? Ni kalang ke. Kalang ke lake. Lapu. Hor namthuver. Amat si japrang titi. Amat kopilo ma apiso atum si ako chowkidar ke klem thutu. Yo, Allah. Lason ke ili vivedet nangji, lahelo. Kachere ta, ilitum kachepekeng ta ilitum nangjilang, lapen itum kachesong ta nangjilang, kenangji ason kopima labang ke ilitum chini peme nangji. La non nelitum, laso power project do nangne pu kepu-i ke lahelo. Haladak do seta ilitum aphan sakori ke nangpipedet si non ke. Athema Direct Recruitment Act do. Direct Recruitment Act do. Anke hala kachelam tekang ke Dorsing Ronghang atum, Bidya Sing Engleng atum, Rupsing Teron atum, lapen ke Numal Momin atum, lapen Nandita Gorlosa atum, halatum si keselam tekang. Neli halatum aphan lo lo lo. Laso act do, laso law do, nangtum assembly along punon la papekengdet non pu nelitum kipu. Amat chithi lolo, Numal Momin abang nangdengdunlo, amat hala Karbi MLA atum nangdengdun hai hedet abang ke. Chithi nangvoi tu tu abang ke kaperi. Son aphi, anta ilitum ke MLA di ulu si tu ke chithi di. Kaperi osa, ko bodi si hala kandung dala te. Di, itum ke pine keponpi kadokave titi. Hala dak Guwahati le rong te kamar julok le na choma de. Lasi don kamar ju, MLA, MP, MAC, CEM atum abang ke itum ke nangne. Non ko Bongali atum si CEM aphan parlukrak ta un, pangnilun ta un, pangpithurthup ta un pu alanglitum si kipu. Laso ajakong ilitum along si kedo nangji. Amat laso ajakong, labangso apolitical ajakong Bongali atum ilitum along pen nangsi-et le. Ilitum non CEM aphan parlukrak, pangnilun ta un, pithurthup ta un pu Karbi atum ningje un-e non. Athema Bongali atum itum apolitical ajakong nangsi-et le. Laso apolitical ajakong kachelong thuji ke. Labangso political ajakong kachelong thuji ke non MLA election nangkele. Laso ahut ke le likiri nangpo. Komat ma kamar juje dia abang. Hala aphan si ilitum pehai nangpo. La-an si ne lam kangton, kardom.